Mapu maia Samoa i feau ma galuega o lenei aso, se i o tatou tapuai ma faafoi le faafetai i le Atua, se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Faalatalata atu i ou luma lou atunuu, lo matou Atua i lenei afiafi, ua mapu mai le toatele i feau ma galuega sa feagai ai, se o matou osiosi le taulaga ina ia viia ma faaneeneina lou lava suafa mamalu. Tama e lagonaina lava lo matou gaogaoi ma le le atoatoa faaleagaga. O le ala lea o lo matou muai saili atu i lau afiofio maia e ala i lou Agaga Paia, tautoaluaina lo matou vaivai. Na matou faia lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ia iu mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga. Ua matou muai ole ma tatalo e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Faaola, ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi ua filifilia mo lenei afiafi, ua maua mai le tusi o Ruta. Ruta i lona mataupu muamua ou te faitauina mai le fuaiupu 14 seia fagata mai le fuaiupu 16. Faafofoga maia, o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Atua. Na latou toe fetagisi ai lea ua leotetele, ua sogi Orepa i le tinā o lana tane, a ua pipii atu Ruta ia te ia. Ua fai mai o ia, “Faauta, ua foi le ava a le uso o lau tane i lona nuu ma ona atua. Ina e mulimuli atu i le ava a le uso o lau tane.” A ua fai atu Ruta, “Aua e te finau ia te au ina ia ou tuulafoai ia te oe, ia le mulimuli atu ia te oe. Aua o le mea e te alu i ai, ou te alu ai foi, o le mea e te nofo ai, ou te nofo ai. E fai lou nuu ma ou nuu, e fai lou Atua ma ou Atua. O le mea e te oti ai, ou te oti ai, e tanu ai foi au. Ia faapea ona faia e le Alii ia te au ma ia faaopoopo i ai, pe afai e tuueseeseina i tāua ma oe i se tasi mea seia vagana le oti.” Faamanuia mai le Atua e ala i le faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Ia tumau pea ia te Ia Lona lava viiga nei e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua filifilia e fai ma matua o le lauga i lenei afiafi se vaega o le fuaiupu e 14 o le Tusi o Ruta muamua sa o tatou faitauina, ou te toe faitauina mo i tatou. Ua sogi Orepa i le tinā o lana tane, a ua pipii atu Ruta ia te ia. Ua sogi Orepa i le tinā o lana tane, a ua pipii atu Ruta ia te ia. Ua le fia alu ese lava ma le manatu taitai o lenei aso e pei ona i ai le manatu autu o le Tusi Faitau Aso, le Ekalesia o lo o i ai le manatu autu, alofa tulaga ese. Alofa tulaga ese. A oo ina tulaga ese le alofa, o lona uiga o se alofa ua sili atu i tuaoi ausiagata e le soifuaga nei. O se alofa ua ia soloia mutaaga o sootaga ma vatausili o le nofo fetausiai i ona tulaga lelei ma le faaauauina o ni faatinoga maualuluga o le agalelei ma ua tu matilatila ai se alofa. E faapea le alofa lea ua sii nei ai e Ruta le mafutaga ma le tinā o lana ava ua maliu, le loomatua o Naomi. O le sola ese mai o Naomi mai le oge o Peteleema na ala ai ona feiloai lana fanau o Malona ma Kiliona ma tamaitai Moapi nei o Ruta ma Orepa. O se mafutaga na manatu e ausia se taimi umi, Peitai o le tala, na maliliu uma tama nei e toalua ma Elimeleka lo la tama. Ona tu ai lea o le loomatua o Naomi i le faaletonu. Ua oo mai ituaso le taugamalie mo le tinā loto mafatia. Naomi ua feteenai nei le uiga o lona igoa ma le mea ua tupu. Ua le o le faamanuiaina e pei ona faatasi ma le uiga o lona igoa, a ua foliga mai o ni malaia lea ua afea ai lona soifua. O le ala lea o le tonu i lona manatu, o le a sasau lana tuumuli ma toe foi atu i lona faasinomaga i Petelemo. O Orepa ma Ruta, omaia inā foi atu. Ua le toe i ai se tama, ma ua leai foi se uiga o se isi sootaga e faatalitali i ai, auā ua ou loomatua. Tinā ua leai sona faamoemoe, lea lava ua loto tetele e toe foi e ui ua i ai faaletonu. Vaega sa tatou faitauina, fai mai ua fetagisi, ua sogi atu Orepa ona foi lea i lona nuu ma lona aiga. Peitai fai mai o Ruta, ua pipii atu ia ia Naomi. O le upu pipii o lo o faamatalaina ai le gaoioiga a Ruta, e mafuli lona uiga i le taofi mau. A o le upu foi lea o lo o faamatalaina ai le tuufaatasia o le tane ma le ava i le tusi o Kenese i lona mataupu e 2. O le tulaga ese lea o le alofa lea ua faailoa atu e Ruta ia Naomi. O le alofa o le a taumulimuli ma talia ai fita ma mafatiaga o le a taunuu i ai. O le alofa o le a ia tauave ai tiute o le tausia o lenei tinā ua maea ma ua motusia le la sootaga vavalalata sa i ai. A o tuaoi faasili ia o le alofa lea ua ausia nei e Ruta mo Naomi. A lea ua faapine i le tautinoga maumaututu, o le mea e te alu i ai, te alu i ai foi. O le mea e te nofo ai, ou te nofo ai foi. E fai lou nuu mou nuu, e fai lou Atua ma ou Atua. O le mea foi e te oti ai, ou te oti ai foi e tanu ai foi au. O le alofa ua matautia, o le alofa ua tulaga ese, o le tagata ua ausia le alofa ausiagata, ausiagata e le toatele o tagata faatuatua. Tatou atunuu e Samoa i lenei afiafi, o se feau foi lea ma se toe faamanatu o le talalelei, lenei foi aso faaiu o lenei masina lona 5 o le tatou savaliga. E moomia e le Atua le siitia o lo tatou alofa i nisi maila faaopoopo, ina ia manuia ai nisi tagata o lo o mafatia ma fia maua le fesoasoani. O le tulaga ese o le alofa e afua ona o le loto ua talia le faamaite mai a le Agaga o le Atua e faia ai se mea sili ina ia manuia ai nisi tagata. O le alofa foi i tulaga ese, o le soloia lea i lalo o pavaeloto o le manatu faapito e punitia ai le iloaina o le o lo o moomia le fesoasoani. Toatele lava o tatou e alolofa, e alolofa ae le toatele nisi e maua le alofa tulaga ese. Tatou o tagata soifua, e i ai tuaoi o lo tatou alolofa atu. E alofa atu pe a alofa mai, ae a leai, leai foi se alofa. E alofa pe a lelei mai, ae misi atoa le alofa pe a aga leaga mai. E fua le alofa atu i le faatinoga ma le alofa mai. Faiga a le Alii, e ese lava pei ona molimau i ai le soifua o Iesu ma ana aoaoga. Fai mai Iesu, a ita mai, alofa i ai. A po mai le isi alafau, liliu i ai le isi. A aisi mai lou ofutino, ave i ai ma le ofutele. A fai mai te lua o i le maila e tasi, o ma i laua i maila e lua. Le alofa faasili, alofa e sili atu i le manao mai. Alofa e le seiloga e tagi ma tautatalo mai. O le alofa ua ogatotonu ai le Atua. E alu lava e leai ni ona mutaaga. Maopoopo aiga pe a tulaga ese le alofa. Filemu nuu ma afioaga pe a maualuga le faatinoina o le alofa. E faatuatua foi ekalesia ma feoeoeai pe a siitia maualuga le loto alofa ma le aao mafola mo e puapuagatia. Tatou sauni atu e ulufale i le masina lona ono o lenei foi tausaga, faatulaga ese lo tatou alolofa, ina ia viia ai le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Le alofa tulaga ese o le Atua na ia auina mai ai Lona Alo ina ia togiolaina a tatou agasala. O lea lava alofa na ia onosaia ai tiga ma sauaga, na ia talia ai le satauro ma le oti, na oo ifo i le tuugamau. Peitai o lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, tatou maua ai le ola ma ua maua atili ai lava. Tumau i le Atua Lona viiga nei oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. O le a tatou vivii i le Atua i Lona viiga ua saunia. Amen. O a tatou talosaga, tatalo o le faafetai, tatalo o le faatoesega, ma momoli atu nisi o tatou manao i le Atua. Si o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Toatasi paia e, o le Atua lava lau afio o le alofa ma le alofa mutimutivale. Telegese lou toasā o lou alofa e tele naua lea mo i matou. O le Atua e pule aoao lava lau afio i luga ma lalo nei. O matou viia lau afio i lenei afiafi, aua o lea ua mapu mai lou atunuu mai faiva ma tiute o lenei aso sa feagai ai. Mapu mai foi fanau mai a latou aoaoga, e a le faiva tatalo tama ma tina matutua faapea le aufaigaluega totofi a lau afio. Ua e manuia le faatamasoaliiga a lou atunuu, aua sa taitai lau afio i mea uma sa feagai ai ma i matou. Matou faafoi atu ai lou lava viiga e le aunoa. E ui lava ina feagai nisi ma mai o le tino, o faanoanoaga foi ona o le malaga a le maliu ma le oti, ae le mafai ai ona faaitiitia ai lo matou loto faafetai, aua o lo o manuia le aoaotetele o lou atunuu. Faafetai i lou agalelei faasoa i so o se ala o lau foai, ua faaaogaina e ou tagata aua le tausiga o lo matou ola ma le soifua. Faafetai mo lenei atunuu o Samoa i ona eleele ma le siosiomaga, i ona agaifanua ma ana measina, ua fai lava lea mo matou tofi. Faafetai i le galuega faaauau a lau Ekalesia, le logologo puialii o lau talalelei ina ia matou atiae ma faalauleleiina pea, ina ia tupu ma ola lau feau ma lau talalelei. Faafetai mo lau Afioga Paia o le suli o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Faafetai i lou Agaga Paia o lo matou malosi lilo ma le fesoasoani i o matou tagata faatauvaa. Silisili o na mea uma o le matou loto faafetai ia Iesu Keriso i Lona soifua atoa na ofoina mai, ina ia togiolaina i matou. Tumau i lau afio lou lava viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei seia oo lava i le faavavau. Le Atua amiotonu e, ua matou tautino i matou o tagata sese ma agasala i ou luma. Faaletonu foi faiva ma tiute o lenei aso, ona o i matou lava o tagata e le atoatoa i ou luma. Matou faamaualalo i ou luma i lenei afiafi, ua matou sese ma faaletonu. O mea ua matou le atoatoa ai o lenei aso, alofa ma faamagalo mai le Alii. Faamagalo lou atunuu nei o Samoa i ona taitai faale-Malo, taitai faale-Lotu. Faamagalo i taitaiga o matou nuu aemaise o matou aiga, pe afai ua le faalagolago atu i le taitaiga a lou Agaga. Faapalepale maia e ala i lou lava alofa tunoa, ina ia mafai pea ona matou maua le faamagaloga sili a lau afio, e ala i lou lava alofa tele mo i matou. Avea le toto taua o lou Alo o Iesu Keriso na maliu i luga o le satauro, ia togiolaina ai i matou tagata agasala. Le Atua agalelei e, o lau afio e malie ai o matou manao i mea lelei uma. Faamanuia i lou atunuu o Samoa. Faamanuia i tama ma tina matutua i o latou faiva tatalo, ia foai le malosi ia te i latou, le soifua tului i aso e tele ia e faaopoopo, ia mana la latou tatalo o lo o talosia ai faiva ma tiute o galuega o feagai ai ma lou nuu. Faamanuia lau afio i lau Ekalesia, le aufaitatalo ma le aufailotu, le tapuaiga o feau ma tiute o lo o feagai ai ma lou atunuu, ia i ai lou agalelei e tau toaluaina ai. Ia mana le feau talai, ia tele pea ni agaga e liliu ma faatuatua e ala i le feau taulogologo o lau talalelei. Faamanuia lau afio i le au galulue ma le aufaigaluega, so o se matata ma so o se agavaa, faalautele i tomai ma agavaa ua e foai. Ia maua le malolosi, ia sili le faamaoni, faatinoina ai feau uma ua e valaauina i ai lo latou soifua. Manuia i a matou fanau, tuuina atu mo le aoaoina i le poto salalau, ia maua e i latou le poto ma le atamai, e le o le poto ina ia faanaeneina ai o latou loto, a o le poto lava ia ava mama tatau atu ai i lau afio. Faamanuia lau afio i lou atunuu i lona laueleele ma lona siosiomaga, ia i ai au faamanuiaga, tua i ai lau fanau, aua le atinaeina o aiga, o nuu aemaise o le tausiga o lo latou soifua ma lo matou ola. Faamanuia lau afio i lenei alaata, tauala atu ai pea lau feau folafola ma le feau molimoli o le talalelei, ia faapena ona faamanuia i lona aufaigaluega, i latou o lo o vae ma lima i ai le Ekalesia aua lenei galuega, ia i ai au faamanuiaga e tele mo i latou. Matou tatalo lo matou Tama, ia agalelei ma malutia Samoa i ou aao agalelei. A matou savaliga foi i faaiu o lenei masina, sauni e ulufale atu i lena masina o lumanai, ia i ai lau taitaiga mana mo i matou uma. O ai o mamai i totonu o aiga po ua sii atu i maota gasegase, faamanuia mo i latou. O ai foi o faanoanoa, faamafanafanaina i latou e lou agaga. Agalelei maia lau afio, ma ufitia ai laufanua ma eleele o lou atunuu e au o le pogisa. Sauni atu i matou mo malologa o lenei po, ia i ai pea lou agalelei le Alii. Tausi maia lau afio mo i matou uma, toe fafaguina ai lo matou ola i le aso fou o muamua i feau ma galuega, a o tumau mai pea lou agalelei mo i matou. O nisi ia o a matou tatalo Tama, faatasi ai ma le tele o tatalo ua le faaleoina o matou loto, ua matou ofoina uma atu, faia i ai lou lava finagalo paia. O le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, le mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia tumau i o matou luga uma nei, luga o lau fanau uma i le lalolagi atoa nei, e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.